It isn't Maybe just a dream. It's a Resident Evil promise. Outbreak Shadow Drop. One we're turning into But probably reality. not. More than likely, no. With Sadly. our third generation of Luna filament and advanced generative AI, But this is we're Pragmatic, reshaping which the people line are between dreams and reality. saying might be a Mega Man We game. create life for our future. And if it is, then I Delphi don't know. Corporation. That'll be cool. That'll be cool. I doubt it, but you know. Let's see about getting passed through to Earth. And why are these things trying to kill us? There you are. All better. You patched me up? I am DI-03367. They are Whoa, pragmatic whoa, hereditary- hang on a second. Don't you have a name or something? I'm good. Get behind me! I think I can help. I mean, they're saying that her coat looks like a Mega Buster, Neutralizing which threats. it kind of Neutralize does, but at the us? same time, Looks like we're gonna have to fight our way through. it's a coat. What So the? Bypassing first and second firewalls. Hooking control protocols. Initiating hack. and apparently it's fun. Apparently it's fun. Hey, D.I. I said I am DI. Okay. Look, how about we call you Diana? Diana? Introducing Capcom's newest IP, Pragmata. Well, they say it's the An newest all-new IP, so science it's fiction not a Mega Man action game. adventure with a unique hacking twist. Maybe. Maybe. It's been a while since we first announced it, but we're excited to have the game ready for you in 2026. Today we will go over some of the unique points of Pragmata. Yeah, Encountering an apparently android with a heart. there's You more play to it as than Hugh just shooting Williams, and a dodging. member of a team sent to investigate a lunar research facility that's lost contact. When a lunar quake strikes, Hugh is To separated the from the combat, team. I mean. He finds himself saved by Diana, an android girl. There you are. All better. Now they must work together to return to Earth. Hugh, a bit sarcastic, but a kind soul. And Diana, a curious and enigmatic android. This is how an unlikely adventure between a human and android begins. A mix of puzzle and action. In Pragmata, combat begins with disarming the enemy's armor. Otherwise, you will find it difficult to inflict any real damage. This is where Diana comes in. Let's use her hacking ability on this enemy. Moving the cursor through the panel. You Yeah, take so this is down what I their was armor. talking about. And now, There's it's Hugh's like, turn. you have to hack, Take and at aim the at same the enemy's time, weak the game points. is still running as you Passing hack. through more blue The nodes game is still increases active, so damage, you have to still be and the dodging enemy's and armor shooting stays and exposed for longer. maybe not shooting, but you still have With to an be arsenal of dodging. unique weapons, take I'm on the curious how that rampaging actually boss. works. What enemy will you hack first? What weapon will you use? Thinking on the fly in the heat of combat and how you handle the multi-sided situation will be key for success. We can't wait for you to try this compelling new combat system. The AI-controlled Lunar Research Station. In Pragmata, your adventures take place at a lunar research station,
And apparently people were They're having fun with researching it a new at material Summer that Game can be Fest, so used to 3D print almost that's anything, from microchips to cars and that's giant good. structures. It's good. Now, miss however, already? No. the No, lunar you haven't. It research just station started. seems void of human activity. Only the lifeless world and the AI remain. Use your thrusters to move around the lunar research station. You will also need to hack the systems blocking your progress. By combining their abilities, Hugh and Diana can explore this world together. Hi, John. I don't know if I said that. Hi. Pragmata will be available on How's your day PlayStation going? 5, Xbox Series X, S, and Steam. No Epic This Games summer, Store? we'll also have public hands-on for Pragmata. Experience the gameplay you just saw But firsthand, I've wanted to buy it on the Epic including the Games thrilling Store. combination of puzzle and action combat. We are looking forward to many more events where you can get your hands on Pragmata. I'm curious what's stopping you from just going to the green point on the hacking minigame, Please right? look out for more information on Pragmata on our official social channels, website, and stores. If you like get like a better hack, a longer hack, or And do more don't damage. forget to follow My and day to has been add fantastic. Pragmata Awesome. to your wish list. Check out the latest trailer for Sagat. Are we actually 番 getting a 組を new ご覧の Sagat 皆さん trailer? こんにちは。ストリートファイター6のディレクター中山です。本日は私から皆様に最新情報をお届けい Is たしま Sagat す。 coming out sooner 6月5日 than... に任天堂スイッチ2にもストリートファイター6を発売することができました。より多くの方々にゲームを遊んでいただいて開発一同大変嬉しく思っています。また先日イヤー3に登場するキャラクターのラインナップも発表させていただきました。イヤー3ではサガット、クリムゾンバイパー、アレックス、そしてイングリッドが登場する予定です。さて本日はイヤー3最初に登場するサガットの映像を少しだけではありますがご用意いたしました。どうぞご覧ください。 Really curious how Sea Viper's gonna play. I remember playing her in 4 a lot. Like, she wasn't my main, but she was a lot of fun. Hey, come on, let's go! Wait for me! She's like, you're about to die. Just runs away. Why does Sagat look like Kratos? Dang. August 5th. That is not as soon as I thought. The Emperor of Muay Thai, Sagat, Dang. is ready All for that battle. work to bring up that one Players log can also get the for World Tour experience one with move. Sagat deep in the mountains of Thailand. The Emperor makes his landing on August 5th. To prepare for Sagat's release, the Sagat Arrives Fighting Pass will be available starting from July 4th. Tiger uppercut, boy. Premium rewards include Sagat's Wanderer avatar gear. Boy. And we've also prepared some throwback stickers and emotes. From Sagat's days as the boss of the original Street Fighter, we're also increasing the amount of content in the Fighting Pass that can be used in Fighting Ground. Don't expect me to be a pushover. Use EX Color.
Kin's EX color. Come on. Now's not the time for jokes. As well forgot as all art about and that, effects to use with the game's Challenger customization feature. Was that the third costume? We're for also Ken? prepping music tracks to use in fights and more for players. Please check it out. Finally, we have information about the long-anticipated Outfit 4 content. Check out the designs of the 7 characters that will receive Outfit 4 content with the Sagat update. Cammy, Oh, wow. Luke, Chun-Li, Gotta get the Gooners in. Jesus. Manon, Jamie, Kimberly, and Aki. I like Kimberly's. Wow, just okay. We're continuing work on She's a Outfit 4 mummy now. content for these characters. And of course, are working on Outfit 4 for the rest of the roster. So please stay tuned. 本日の情報は以上となりますが、いかがだったでしょうか。今回ご紹介したキャラクターやファイティングパスなどについて皆様にお届けできるよう開発チーム一丸となって最終調整に取り組んでおります。後日サガットのゲームプレイトレーラーの公開も予定しておりますので楽しみにしていただければと思います。これからもストリートファイター6をどうぞよろしくお願いします。Melina. Next, an update from Capcom Esports. We'd like to tell you about the Capcom Pro Tour, a global competition for the world's best players. Players the world over will battle it out in regional qualifying tournaments. The Capcom Pro Tour 2025 Singles Tournament Tour is now accepting entries. Anyone is welcome to join. Compete for a spot in the Capcom Cup 12 tournament, which will determine the world champion. Just like last year, the tournament will be held in the Ryogoku Kokugikan Arena in Japan. The champion of this year's tournament will once again receive a whopping $1 million Really? prize. They're just keeping that. You won't want to miss out on the intense battles this year as players fight to become world champion. For more information about the tournament schedule and how to enter, check the Capcom Esports website. This acclaimed new fusion of action and strategy, Kunitsugami, People Path say of it's the good. Goddess, has People say it's really released good. on the Nintendo Switch 2. In this original Japanese-inspired world, with exhilarating dance-like sword action, strategize and fight alongside villagers as you enjoy this unique game experience. You can also use the new features of the Switch 2 and play using mouse controls. Fucking action Have fun game playing with the version of controls you Pikmin. want. Looks cool. Compatible with handheld mode. You can enjoy the game anytime, anywhere. Kunitsugami, Path of the Goddess, is available now. Also, the action and strategy is further enhanced with the new extra content, Otherworldly Venture, added to all available platforms. In the Otherworld beyond the Torii gates, protect the maiden from nightly attacks of the sea. As you earn rewards by outlasting each wave of enemies. On an ever-changing battlefield, determine who like a will fight roguelike? and win, and how to best use your rewards. Aim for a high score amid infinite strategies in this challenging and satisfying gameplay mode. How long will you be able to defend the maiden from the seethe in the Otherworld? Following its initial release on July 19th last year, Kunitsugami, Path of the Goddess, will celebrate its one-year anniversary next month. We have prepared a small token of our appreciation for the many fans who have played the game.
Presenting Yashichi Waves, a Mazo talisman that changes some music in the main game to 8-bit style. Huh. This can be obtained in a free update available at a later date to both new and existing players. Please look forward to the update coming soon. Kunitsugami, Path of the Goddess, is available now on all shown platforms. Try the game's unique experience for yourself now. Next, please take a look at today's lineup of Capcom titles. 8 action and fighting games make their returns, including the legendary Capcom vs. SNK series. Enjoy training mode and a gallery featuring sounds and artwork, as well as easy-to-use one-button specials. Capcom Fighting Collection 2 is available now. Reclaim your destiny. I need to A play remaster this. from the On swordplay stream. action series Onimusha. A memorable cast of characters It's funny because we did to start weave the their deep PS2 and version complex before they even tale announced anew. this. Experience the classic graphics and gameplay refined for modern consoles. The remaster of Onimusha 2 Samurai's Destiny is available now. Onimusha Way of the Sword. The next entry in the swordplay action game series is coming in 2026. Set in early Edo period Kyoto, the protagonist Miyamoto Musashi will face his formidable rival Sasaki Ganryu. How will the clash between them unfold? Stay tuned for more. Capcom Digital Sale is here. Is that all they're showing of Monster Onimusha? Hunter Wilds is on sale for the first time. Experience the most mean, evolved action and They improved could show immersion more in Resident any Evil Monster stuff, Hunter to date. right? They could show, Also, like, the majority make of the sure show to check could out be Resident other Evil. I'll Monster be Hunter fine with games. it. It's just odd that that was like, In celebration of the horror series' if that's all they're latest showing of thrilling Onimusha. news, Resident Evil games are on sale at great prices. But that's not all. Dragon's Dogma 2, Marvel vs. Capcom Fighting Collection Arcade Classics, Ace Attorney titles, and more are on sale too. Don't miss out on this great chance to pick up these must-play hit games. From the creators of the latest Resident Evil.開発のコンセプトは病みつきになる恐怖というのを掲げてます。恐怖を乗り越えるね気持ちよさ、そこのカタルシスってやっぱこう脳汁が出るんですよね。それ自体がこれもっとやりたい、遊びたいっていう中毒性を生む。そこに徹底的にフォーカスしてみたら怖いけどゲームとしても楽しい、そういうのを作れるんじゃないかなっていうのがレクイエムの出発点でした。Oh, jeez, バイオ that's ハザード huge. レクイエムは、シングルプレイかつ、オフラインのゲームとなっています。バイオハザードで一番重要なのは恐怖体験だと思うんですけれども、 Makes sense. 今作においてはその恐怖体験っていうところに、しっかりとフィーチャーした内容 It seems like- に仕上がっているんじゃないかなと思ってます。 I don't know. Are they gonna blend Resident Evil 8 and 7? Because that was 今回の主人公は that gameplay that they just showed us reminded me so much of how claustrophobic 7バイオハザー feels. ドとしては割と新しいタイプのキャラクターを So I wonder if we're gonna like be going プレイ into ヤーと buildings 同じ in 目線 Raccoon で City and 一緒になっ like て getting that 怖がれるこういう claustrophobic キャラ feeling. クターを Obviously, や we're って gonna い be る in buildings, but 物語の中でもちろん彼女も恐怖を克服 I し say 成 Resident 長していくんです Resident けど Evil も Requiem FBI 捜査官なので銃の扱いも慣れてますし and get that like 冷静な推理 claustrophobic 力とかも feeling. 発揮しつつ活躍するキャラクターになってます。レオンを主人公にしようっていうのは実はずっとあったんですけども、どうしてもレオンを使ったバッチバチのホラーっていうのが割と難しくて
落ちてきたバケツにびっくりするとか、そういうレオンってそんなみんな見たくないやろっていうところで、じゃあホラーと食い合わせ悪いよなっていうのがやっぱりありましたけど。ファーストトレーラーご覧になって分かるように、グレース自身がすごいいろんな目に遭うんですね。 PV で断片的には入ってるんですけれども、逆さずり一つとっても顔の赤らみ、高揚感であったりとか、うっ血してる表現、あとは髪の毛もかなり力を入れてまして、自分たちでスタッフと一緒にプロの方を呼んで実際にウィッグを使ってそこからシミュレーションして CG に落とし込んだりとかもしています。バイオハザードレクイエムはですね、一人称視点と三人称視点2つの視点で自由に切り替えながら遊ぶことができます。主観視点だとその恐怖を間近に感じることができて、緊張感のある臨場感のあるゲームプレイっていうのが可能になります。三人称視点だとキャラクターの肩越しでの視点というところでアクション、そういったところがよく見えるゲームプレイになると思いますので、アクションが好きだなって思う方には三人称視点の方がおすすめです。滅菌作戦以降30年近く経つんですけども、ゲームの舞台として登場します。その当時アンブレラ事件っていうのでシリーズがヒットして、それ以降もさまざまなキャラクターたちが、いろんなラクーンシティで起きた事件をきっかけに立ち向かっていくようになったり、人間成長したり、そこに今回この表現のメスを入れるっていうのが作り手としてはやっぱりかなり緊張感を持って臨ませてもらったっていうのが大きかったですね。ラクーン事件に関わった、もしくはラクーン事件に巻き込まれて大きく人生を変わってしまったり、命を落としてしまったりと、そういった登場人物がたくさん出ます。レクイエムは彼らに向けての言葉通り鎮魂であり、もっと言うとバイオハザードシリーズ、ラクーン事件、アンブレラをきっかけに生まれたシリーズのある種一つの区切りという意味でレクイエムというタイトルをつけています。バイオハザードレクイエムは2026年2月27日に発売予定です。2026年3月にバイオハザードシリーズ30周年を迎えます。30周年記念タイトルの名に恥じぬようなゲームとして本作リリースしたいなというふうに思っております。That's it. グレースの母親は大きく方針を転換してですね、実写映画を目指すというところで、 Further interviews with the creators that didn't fit into today's It's too far presentation away. will be released today on the Resident Evil portal. Register your Capcom ID to see the rest. ラクーンシティっていうところは基本触っちゃいけないもんだと。Get ready, hunters. The guild has authorized a new Monster Hunter That showcase was for too you. short. 皆さんこんにちは。モンスターハンターワイルズプロデューサーの辻本です。おかげさまで多くのハンターの皆様に楽しんでいただいております。 Almost there, though. 本当にありがとうございます。 We're almost there. 今日はタイトルアップデート第2弾の情報をディレクターたちと一緒にご紹介したいと思います。それではご紹介いたします。はい、モンスターハンターワイルズアートディレクター藤岡要です。お願いします。はい、モンスターハンターワイルズディレクターの徳田です。よろしくお願いします。はい、それでは早速ですが、無料タイトルアップデート第2弾のプロモーション映像をご覧ください。どうぞ。New monster? New. Oh well, they already released the Puma, so not new crossover, not yet. Anyway.
fight. What? Wait. Oh. Really? You don't get views like this sitting around back at base camp. Oh. I actually have to fight him underwater. Everyone, it isn't safe here. Let's head back home. Oh. Getting 2 new monsters. Oh, that's はい、というわけでいよいよ皆様にラギアクルスのお話ができる日がやってまいりましたと。 very soon. これ本当にグローバルいろんなところに行っても本当にラギア人気がすごくってすごい期待されてすごい期待。今回ようやく皆様に、登場させることをお知らせできたと。実はモンスターハンタートライっていうタイトルからラギアクルスっていうのが出てるんですけど、そこはちょっとラギアクルスの開発秘話的なところ、モンスターハンタートライを立ち上げましょうってなって、売りになる遊びとかを水中戦とかも作ろうみたいなのがあって、でその水中をよりちゃんと面白くするにはラギアクルスが結構面白くならんといかんっていうのもあって、でもともとレウスのライバルみたいな立ち位置をちゃんと作ろうみたいな、いろんな精鋭を集めてラギアチームみたいなの作ってね。でその時にモンスターの担当してたのがまた徳田。そうですね、藤岡さんがディレクターで、僕が初めて最初から企画の立ち上げから調整してリリースするところまで担当させてもらったメインモンスターというところで、チームラギアですね、みんなが日々より良いモンスターにするために意見とかアイデアっていうのをぶつけ合いながら、より良いモンスターに仕上げていく経験っていうのはなんか振り返ってみるとクリエイターとしてもすごい大事な時間を過ごさせてもらったなみたいに思うようなモンスターですね。そうね、ワイルズでのこだわりっていうのをちょっと皆さんにもご説明したいと思うんだけど、今回は水中ちょっとアクセント的なイベント的なやり取りっていうのはできるんですけど、主にはやっぱり地上でもやり取りしていただくような設計に変えましたので、昨今のプレイヤーのアクションできる幅っていうのも広がりながら、そこに対応しつつ、しかもそのラギアクルスらしさみたいなものを残したアクション設計にするというところがまず一つこだわったところです。ラギアクルスってトライの時からそうだったんですけど、水中でのシルエット、縦に伸びた時のシルエットっていうのは本当にかっこよくて、そこの迫力っていうのをぜひ感じていただきたいというところがありましたので、武器を完全に振ることは自由に振ることはできないんですけれども、ちょっとイベント的な水中のアクションっていうのも今回なんとか実装することができましたので、そこも含めて楽しんでいただけるモンスターに仕上がったんじゃないかなと思います。もちろんラギアクルスが出てくるというところで、討伐して素材とか入手してもらったらもちろん武器とか防具が作れるっていうところは当然あると思うんですけど、そこはなんかあります？久しぶりにこうやって出てくるので、全ての人がね楽しんでもらいたいので、総中コンとかも、ちょっとなかったのを足させていただいて、全種類揃えさせてもらってます。僕たち思い入れ強いモンスターということも今のスタッフたちも本当に分かってくれてますし、本当に一生懸命取り組んでくれました。なかなか面白い仕上がりになってると思います。チェックするときに担当じゃない子たちとも見に来たりとかするぐらいBGM とかもすごくそうね、ぜひ遊んでいただいてね、その辺はね、注目していただけたらと思っております。はい、そしてなんとセルレギオスが今回登場しますということで、セルレギオスはもともとモンスターハンター 4G というタイトル
から登場してるタイトルで、モンスターハンター4の無印が実は海外版出てなくって 4G から出てるので、海外の人も結構セレギウス馴染みある人も多いんじゃないかなとは思うんですけど、ちょっと今回のセレギウスどんな感じになってるかっていうと、 Because I want to say it was Capcom's fastest selling game. セレギウスは結構 I don't know if it's its best selling game. レウス違ってちょっとこ Or う if 細かい like Resident Evil 5 is 感じとスピーディーなやり取りみたいな元々のコンセプトにあったんで、そのあたりちょっと今回なんですね。モンスターハンター 4G の時も僕がメインプランナーとして、自らこう概要から挑戦までの最後のモンスターなんですけど、足の攻撃だと人輪をうまく使ってもうテンポ感を作っていって、で後ろの回し蹴りを使って仕留めてくるようなタイプのモンスターなんですけど、4G の時に面白い方が提案してくれて面白かったのは斜めのキックしながら移動するみたいなアクションがあったんですけども、上下左右にステップするモンスターを斜め方向にしかも攻撃あたり出しながらやるモンスターっていうのはあまりいなくて、そこの特徴すごく面白いモンスターだなと思ってましたので、今回もその部分っていうのをアップグレードして自分のアクションをぶつけていきながら遊べるようなモンスターとしてセレギウスは機能してくれてるんじゃないかなというふうに思います。今ご紹介しましたラギアクルスとセルレギウスはいずれも星8の歴戦の個体としてフィールドに登場するようになります。かなりこう強力なモンスターになっておりますので、腕に自信のある方はぜひチャレンジしてみてください。For the second Arch-Tempered monster, we'll have Arch-Tempered Uthduna appear for a limited time. You'll be able to forge the new armor sets, Uthduna Gamma and Feline Uthduna Gamma. Arch-Tempered Uthduna will arrive in the future as an event quest and free challenge quest. I guess I could turn on this. Crafting the final weapon in a tree allows you to use that weapon as layered equipment. For Artian weapons, you'll get it after fully reinforcing the Rarity 8 weapon. For Palico weapons, you'll need to forge high-rank weapons. We're adding brightness settings and filter effects to photo mode. I'm guessing you can't like layer on a great sword onto a hammer, right? It has to be like in the same. And in the character display tab, you'll be able to hide your handler, Palico, Sacred, and more. We're planning on continuing to update photo mode to make it easier to use. We've added the ability to swap handlers. You'll now be able to travel with Eric instead of Alma. Again, no one is swapping the handlers. As for support hunters, if anything, Mina, a hunter from Vespai unit who wields a sword and shield, will be added. If anything, you'll also now be able to select which support hunters participate in quests. The internet has told me. Furthermore, by playing with content added in the update, you'll be able to obtain a myriad of rewards. Event quests that allow you to forge special equipment. Quests that make it easier to obtain armor spheres and decorations. A challenge quest featuring Mizutsune. Well, I see your problem. You have cat paws. And a free challenge quest featuring Arch-Tempered Uthduna will be available for a limited time. はい、ここでコラボジェスチャーが入手できるイベントクエストについてお知らせしたいと思います。フェンダさんよりモンスターハンター20周年を記念したコラボレーションギターモンスターハンターリオレウステレキャスターが3月21日から発売しております。で、ゲームの方ではですね、期間限定で配信予定のイベントクエストをクリアすることで
こちらのギターが登場するコラボジェスチャーがなんと入手できますということになっております。今回のコラボが決まった時から結構チームもねノリノリでいろいろやってくれていろいろな今回こだわりがあるんですけど。I wasn't reading. I don't even know if that's that armor set's already in the game. ギターはそのまままず 3D スキャンを自社で撮れるのがあるので、そのままの形がゲームに出せるようにして、使用感とかそういうのもちょっとデザイナーのこだわりの部分で足してあげたりとかして、実際のこうちょっと使用感のあるような、ところまでこだわって再現してますと。音自体も実際のサウンドチームの人が演奏してくれて、その音そのまま使ってるんですけど、アニメとかもそのキャプチャー撮る時も、サウンドのその演奏者の方にちゃんと指の動きを習ってコードが間違ってないかとか、チェックしてもらいながら全部のモーションをしっかり撮ってますんで、それなりに楽しいジェスチャーになってるんじゃないかなと思います。来週会場とかでもすごくこう映えるいいですね。ジェスチャーになるんじゃないかなと思います。キャプチャー撮ってたじゃないですか。アイリオもめっちゃ踊ってたんです。あれも実際にジェスチャーしたら音前でもあれをやってくれるってことです。To have the ability to change めっちゃ弾けてたね。from like in game to the motion capture. そういうのをぜひ見てほしいんでね。motion capture version of that scene. 楽しんでもらえたらなと思います。みんなぜひジェスチャーやっていただけたらと思います。はい。Like the Devil May Cry 3 and 5 motion There will be a capture range like of cutscenes DLC are with this title amazing. update as well. There will be 4 kinds of dance gestures as free DLC. And a cosmetic DLC Pack 2 as paid DLC. Those with the Premium Deluxe Edition or the Cosmetic DLC Pass will Crazy automatically lashers. obtain it. That's awesome. That's cool. There will also be other DLC not included in packs. In the summer, there will be a seasonal event called Festival of Accord Flame Fate. During seasonal events, the decorations and meals at the Grand Hub will change. And by playing during the event, you will be able to get limited time only equipment, gestures, pop-up camp decorations, and more. Festival of Accord Flame Fate will begin July 23rd. Let's make this summer a hot one to remember. Legitimately though, Staples sound really good. ここからは今後のスケジュールについておさらいいたします。無料タイトルアップデート第2弾はご覧の日程で配信予定です。追加モンスターラギアクルス、セルレギオスが登場します。また武器の重ね着装備などシステム追加を予定しています。夏の季節イベント交わりの祭事踊り火の儀を開催します。イベントクエストにて歴戦王ウズトゥナが登場します。フェンダースペシャルコラボのジェスチャーが入手できるイベントクエストを期間限定で配信します。はい、今ご紹介いろいろさせてもらいましたが、他にも細かい調整とか入ってるところもあるんですよね。Like I know they did that with like the タイトルアップデート第2弾では、ハンマーの調整として新しく、ハンマー総裁成功した後に追撃するモーションというのを追加しています。その他もですね、遊びやすくなる調整っていうのを、各種進めておりますので、詳細はディレクターレターやパッチノートの方をご確認いただければと思います。番組をご覧いただきありがとうございました。タイトルアップデート第2弾の詳しい情報は公式サイトや SNS をご覧ください。タイトルアップデート第3弾は秋頃に配信予定です。
追って皆様に情報をお届けする予定ですのでお待ちいただければと思います。 if they were just like, okay, 本日 dropping は it これに today, て以上となります。 people will be done with that thing 最後は today, right? いつ People も would の be 掛け done 声 with で it 終 will わろう only と思 take って like お a りま day, す。よ maybe ろしいでしょう 2. か。いきますよ、せーの、一狩り行こうぜ。 So then people will be like, I have nothing to play. I'm done with Monster Hunter Wilds. Oh man. And it's like, well, you like ran through all this content. That does it for today's presentation. So I get it. Thank you for watching. Before you go, we'll be holding a survey about today's show. Viewers of this broadcast are invited to take part on the Capcom Spotlight website. Participants will receive a free wallpaper as thanks. Ooh. Cool. A Capcom ID is required to participate, so take this opportunity to sign up if you haven't already. So yeah, God, I wish we got to see more Resident Capcom Evil are 9, excited but to that's share more okay. news in the future. That's fine. Please look forward to our next broadcast. It's funny that they bring See up you next Leon, time. and they're like, yeah, we can't really make anything scary with Leon, and it's like, does that mean Leon's gonna be in this? Are we gonna get like a Resident Evil Village like Chris moment, but with Leon? I mean, I'm hoping that Jill, Claire, Sherry, and Leon and Carlos like all come back. They don't have to be playable, but I hope they like all come back in some way, shape, or form, in some variation of them just, you know, popping up and being like, hey, I'm here doing stuff. I feel like Leon and Claire, maybe Jill, should like be at like the forefront, like I said, like the Chris moment from Village, like they should be that game's Requiem's Chris moment.